Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillah alladzi ja'ala syahra ramadhana syahra siyam alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ballagha risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fi sabilil haqqi jihad. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Amma ba'd. Muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan jemaah salat Isya dan tarawih yang dirahmati Allah, alhamdulillah kita memanjatkan dan merapatkan istighfar, puji dan syukuran kehadirat Allah dan salam yang tidak lupa kita sampaikan kepada iman kita baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan petunjuk jalan kebenaran kepada kita, minal zulumati ilal nur wa minad dhalalah ilal hidayah wa minal jahiliyah ilal islamiyah. Ya Tuhan dan puan-puan, perbincangan kita pada pertemuan yang singkat ini kita akan membicarakan tentang 10 amalan di bulan Ramadan untuk meraih ketakwaan. Apabila kita berbicara tentang bulan Ramadan, maka kita akan berbicara tentang puasa. Berbicara tentang puasa, maka kita akan berbicara tentang takwa. Rasa-rasa semua ustaz akan berceramah tentang benda yang hampir-hampir sama. Tetapi pada pertemuan malam ini, saya minta awal mohon maaf sebelumnya sebab anak-anak pergi ke Subang. Ada di masjid di Subang lepas tarawih, ada di pukul 10 di sana. Jadi pada malam ini kita membicarakan tentang bagaimanakah amalan di bulan Ramadan untuk meraih takwa. Tuan-tuan kena ingat, takwa dalam puasa adalah takwa yang Allah janji. Tetapi janji yang Allah berikan kepada orang berpuasa bukan janji yang pasti. Puasa terus takwa, puasa dapat takwa. Tak. Ingat. Tetapi Allah janji dengan puasa aku nak bagi takwa. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan. Dua jawaban. Mungkin dapat, mungkin tak dapat. Mungkin lulus, mungkin tak. Dan dapatnya takwa bukan semasa berpuasa. Dapatnya takwa setelah meninggalkan puasa. Dapat takwa bukan dalam Ramadan, tetapi dapat takwa setelah kita meninggalkan Ramadan. Senang. Hari ini tuan-tuan kita berada dalam akademi Ramadan. Satu persatu tombang. Malam pertama penuh sampai tak cukup tempat. Ini suruh pun dah lepas 2 kali gaya. Dipakai seminggu. Hari ke hari ada kemajuan. Kemajuan apa? Kemajuan saf. Mari kita bicara. Apa amalannya? Kalau tuan-tuan buat amalan ini, garanti takwa akan datang. Dan ingat, takwa bukan didapat ketika berada di bulan Ramadan. Lulus kita bukan berada dalam bulan Ramadan, tetapi lulus atau dapatnya setelah kita meninggalkan Ramadan. Sebab apa? Anda sudah menilai. Maaf, Anda bukan menilai pada orang. Anda 5 tahun di sini. Anda 5 tahun berada di surau ini. Sebulan 2 kali. Tuan-tuan yang datang bukan jadi hamba Ramadan. Kita kena datang jadi hamba Allah. Tetapi tuan-tuan datang hanya jadi hamba Ramadan. Gagal awal. Maaf, Anda bukan menjadi ibadah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan datang ke surau hanya jadi hamba Ramadan, memang awal-awal fail. Dan Allah tidak suruh kita ibadah hanya jadi hamba pada bulan, tetapi hamba sepanjang bulan, sepanjang tahun. Mari tuan-tuan, ibadah kita belum ibadah yang standard pada syariat,
tetapi ibadah kita masih standar pada adat. Ada pada sebut pada pertemuan yang sebelumnya. Baik, mana dalilnya? Apabila kita berbicara tentang amalan Ramadan, yang pertama amalan berpuasa. Amalan inti di bulan Ramadan adalah amalan berpuasa di bulan Ramadan. Puasa adalah amalan inti bulan Ramadan. Itu pun puasa kata Imam Al-Ghazali ada 3 peringkat. Ada 3 grade. Yang pertama puasa awal, puasa perut, puasa tekan, puasa yang hanya tahan lapar, tahan dahaga, puasa tak makan, tak minum, tunggu dari subuh sampai maghrib. Ini yang dalam bahasa Arab disebut dengan puasa orang jahil. Yang dapat kam min sha'im laisa lahu min siyami illa al-ju' wal 'ash. Ramai orang berpuasa yang tak dapat apa-apa poin puasa melainkan hanya dapat lapar dahaga. Wa kam min qa'imin laisa lahu min qiyamin illa as-sahar wa ta'am. Ramai orang yang buat ibadah solat tak dapat apa-apa poin daripada solat melainkan penat dan ngantuk. Jangan sampai benda berlaku pada kita dengan sebab cara pelaksanaan yang kita tak ikut pada grade dan panduan apa yang Islam ajarkan kepada kita. Satu, puasa adalah amalan yang pertama. Yang kedua, amalan Ramadan yang kedua adalah amalan berbuka dan bersahur. Lepas kita puasa, berbuka dan bersahur. Dalam undang-undang berbuka, anak pernah sebut lagi, orang berpuasa, Allah sudah bagi perut kita kenyang 50% sebelum berbuka. Kalau kita tahu cara bagaimana cara berbuka yang disyariatkan di dalam Islam. Dan itu kita buktikan. Orang yang berpuasa, nikmat Allah lagi 50%. Caranya mudah saja. Kalau tuan-tuan, puan-puan, Ramadan lebih jimat, Ramadan lebih hemat, Ramadan lebih nikmat, Ramadan lebih berkat, itu namanya betul berbuka puasa. Tapi kalau makanan berlambak sampai bazar Ramadan berpindah atas meja, itu maknanya Ramadan hanya tukar timing makan, hanya menyebabkan selera tekan. Ibu-ibu menteri keuangan, rasa-rasa Ramadan ini budget makin berkurang atau makin bertambah? Ibu-ibu sudah tahu jawabannya. Ada ya Ustaz? Kalau nak makin berkurang masjid sengaja anak beranak buka ke masjid mana-mana, itu bukan hemat lagi. Kedekut nak mampu. Ramadan amalan kedua adalah amalan berbuka. Yang ketiga, amalan Ramadan yang ketiga adalah amalan sholat tarawih, amalan ibadah tarawih. Satu-satunya solat yang tertentu pada waktu hanya satu saja, tarawih. Akan tetapi tarawih itu akan jadi markah sebagai amalan solat tambahan. Ingat, tarawih akan menjadi amal tambahan dalam ibadah solat di bulan Ramadan. 2 syarat. Ini yang tuan-tuan puan terlupa. Tarawih sebagai amal tambahan solat di bulan Ramadan dari amalan-amalan solat yang lain, syaratnya 2. Jaga yang wajib, dahulukan sunnah-sunnah yang grade-nya lebih tinggi. Tarawih baru betul sendiri. Selagi tuan-tuan datang hanya nak kejar tarawih, yang 2 tak dikejar, mohon maaf tuan-tuan, standard ISO Allah belum ada. Anda menilai, tuan-tuan, Anda menilai, tuan-tuan semua menilai. Namanya orang datang tarawih, 5 perkara kena diredam, 5 langkah kena dilalui. Apa dia? Yang pertama, jalan jam. Jam Ramadan, tuan-tuan, luar biasa dari hari-hari biasa. Setengah-setengah yang bekerja agak jauh, nak sampai ke rumah maghrib, memenatkan di tengah jalan. 1. Jalan jam. Yang kedua, badan tengah letih. Tuan-tuan yang datang tengah letih masa balik kerja, badannya letih. Yang ketiga, intinya ada berbuka puasa di rumah. Koman-koman kurang-kurang setengah jam buka puasa, 45 menit paling tidak. Yang keempat, perut semua tengah kenyang belaka. Nih, kita tengok ayam seketul kenapa?
Tengah bergoreng, berpusing itu dalam perut. Semua yang datang ke sini 100% memang tengah kenyang lagi. Yang kelima, mata mamai-mamai ngantuk. Apa? Merah-merah apa? Bukan merah pasal mabuk, merah pasal ngantuk. Kenapa Isya boleh sampai? Tarawih boleh buat. Hebat tak hebat? Hebat tak hebat? Belum hebat, sebab kita hanya hamba Ramadan. Kenapa 11 bulan yang lain buka puasa tak ada, jalan jam tak ada, makan buka puasa tak ada, perut kenyang tidak, mata pun belum ngantuk? Kenapa Isya yang lebih wajib tak boleh sampai? Anda boleh nampak tuan-tuan, ibu-ibu lagi nampak, saya yang biasa 3 orang, 4 orang. Karena bukan kasar, karena terus terang bicara. Kita datang bukan nak ibadat syariat, kita datang ibadat hanya ikut pada adat. Kenapa? Prioriti yang wajib ibu boleh buat, tetapi sunnah mati-matian kejar. Siapa suruh? Nabi suruh. Nabi kalau datang hanya 3 malam saja. Malam keempat Nabi tak buat. Kenapa? Anni la akhsyakum law fa'altu kulla laylin min layal Ramadan ay yuftaradu alaikum qiyam Ramadan wala tutiquna zalik. Kalau aku tiap-tiap malam memimpin kamu melaksanakan ibadah pada malam-malam Ramadan, sepanjang Ramadan, aku takut. Ini hadisnya. Tarawih itu jadi wajib ke atas umat aku. Dan aku yakin kamu semua tidak akan mampu mengerjakannya jika tarawih itu jadi wajib kepada kamu. Betul. 14 abad tahun yang lalu Nabi takut umat Islam akhir zaman begitu berani. Tapi yang wajib tak sampai ke masjid. Mana lebih hebat? Tarawih lebih hebat ke 5 waktu lebih hebat? Ibu-ibu, tolong tanya. Kenapa yang 5 waktu tak boleh sampai? Yang tidak boleh sampai. Ada yang jawab, Ustaz, sembahyang 5 waktu bagi wanita lebih baik di rumah daripada di masjid. Kalau 5 waktu pun baik di rumah, yang tarawih kena di hutan lah. Boleh paham tak? Dia kata, sholatul mar'ati fi baitiha afdalu min sholatiha fi masjidiha. Solatnya wanita di rumahnya lebih baik daripada solat wanita di masjid dan di soronya. Ada kiasan. Kalau itu yang dipakai hadis, kalau yang 5 waktu pun enak di rumah, yang tarawih di mana? Kalau tadi bilang tarawih, apa begitu? Kalau yang tarawih boleh sampai ke surau, yang wajib apa kiasnya? Ini kias. Kalau tuan jawab macam tu ada kias. Kalau yang sunnah boleh sampai, yang wajib kenalah boleh sampai. Ini namanya syariat. Kalau yang wajib ibu kena di rumah, yang sunnah kenalah lebih daripada itu. Itu namanya kias. Kita tak pakai kias. Menjaga wajib. Anak pernah sebut berulang-ulang banyak kali. Sebenarnya di sini masih tengah mengajar tentang bab solat dalam konteks umat mazhab. Menjaga solat yang wajib isinya. Jangan tinggal sholat, jangan lambat sholat, jangan di rumah sholat, jangan sorang-sorang sholat. Tambahkan yang sunnah dalam sholat. Tuan-tuan puan-puan tengah mengejar fadilah, bukan aulawiyah. Karena ingat, dalam Islam ada 2 perkara. Ada namanya aulawiyah, ada namanya fadilah. Aulawiyah keutamaan. Ya. Fadilah kelebihan. Yang Islam perintah kita keutamaan kedudukan, kelebihan dikemudiankan. Yang kita kejar namanya fadilah. Fadilah tarawih. Fadilah tak boleh lawan aulawiyah. Fardu tak boleh lawan yang sunnah. Yang tuan-puan kejar adalah sunnah. Yang fardu mesti kena ke depan, yang sunat kena di belakang. Ini namanya syariat. Boleh paham? Ibu-ibu boleh paham? Senyap. Apa gaya berasap ini malam. Tak kalau tadi beritahu tak tahu. Anak tiap tahun anak beritahu. Fazakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Beri peringatan. Mudah-mudahan peringatan ini bermanfaat bagi orang yang beriman. Anda hanya memberi peringatan kepada tuan-tuan. Anda bukan nak kondem kepada tuan-tuan.
Anda bukan nak menilai ibadah tuan-tuan, Anda bukan nak memberi hukum kepada tuan-tuan. Ibadah urusan kita dengan Allah, tetapi standar ibadah mesti ada. Dan Anda beritahu dengan tuan-tuan, kalau tarawih nak betul sebagai amalan dalam Ramadan, 2 syarat. Anda ulangi sekali lagi, jaga yang wajib, dahulukan sunnah-sunnah yang lebih tinggi. Maaf, dalam Islam ada pernah sebut, kalau yang masa kuliah sebelumnya ikut, tarawih berada di carta yang bawah. Anda tidak mengatakan terlalu bawah. Ada sunnah yang lebih singkat, ada sunnah yang lebih jimat, ada sunnah yang lebih singkat punya masa. Anda sebut, yang pertama penghulu sunat apa dia? Tahajud. Tahajud adalah penghulu sunat dan satu-satunya sholat sunat yang disebut dalam Al-Quran. Ironi, tarawih boleh buat, tahajud sampai malam dia tak pernah buat. Saya rajin Ustaz, tapi bukan tahajud Ustaz, terkejut Ustaz. Belum tahajud lagi, baru terkejut Ustaz. Satu. Yang kedua, apa timbalan sholat sunat yang kedua apa dia? Apa dia? Duha. Duha, ibu-ibu, bapak-bapak, jam besar 5 jam lepas 10. Setengah jam selepas syuruk, setengah jam sebelum zuhur. Kenapa duha hanya 2 rakaat 5 menit? Tuan-tuan berbuat tarawih 1 jam, mati-matian dibuat. Duha grade lebih tinggi daripada tarawih. Kenapa duha tak pernah buat, tarawih mati-matian buat? Apa jawabannya? Ada. Anda bukan menyalahkan ibadah tuan-tuan, tidak. Fadilah tak boleh lawan aulawiyah. Aulawiyah itu lebih tinggi, fadilah itu di bawah. Karena mari perbetulkan cara ibadah. Yang ketiga, witir. Witir paling jimat. Dan witir bukan hanya dalam Ramadan. Witir sembahyang yang paling jimat 1 rakaat 2 menit. Tuan-tuan panggil dia pun setengah jam. Ada yang panggil dia? Moga-moga panggil dia apa? Tuan-tuan panggil dia setengah jam. Kenapa? 2 menit witir tak boleh buat. Witir tiap-tiap malam. Dan Nabi hampir-hampir tak pernah tinggal witir. Bahkan dalam mazhab Hanafi, witir hampir-hampir jadi sunnah muakkad yang dekat dengan wajib. Tengok orang Hanafi itu. Ya. Kenapa witir dibuat hanya bulan Ramadan? Hari-hari biasa Tuhan buat tarawih 1 jam. Tuan-tuan sanggup buat. Bukan tak boleh buat. Ada satu hamba Allah semalam yang bersama. Dia protes. Ustaz, sebab kenapa Ramadan ini hari pertama dapat indah itu hadis maudhu, tak boleh jadi hujah langsung. Iyalah dulu untuk moyang kita samina wa ta'ala, kita sekarang pandai-pandai orang pandai kan. Kadang-kadang silap hadis perkara Ustaz, itu hadis tak sahih Ustaz. Orang pandai balik yang mana itu. Budak sekarang pijak-pijak kita. Orang dia dulu samina wa ta'ala, sekarang tak boleh. Itu hadis maudhu je, tak boleh digunakan pakai. Ada satu tempat, Ustaz, kenapa kami rajin tarawih? Karena ada 2 sebab. Oh, dia pun nombor juga. Yang pertama, sebab tarawih setahun sekali. Yang kedua, sebab tarawih kena datang buat berjamaah, pergi ke surau, datang ke masjid. Anak cakap, Haji, siapa ajar ilmu? Ustaz mana? Beritahu kalau boleh. Anak telefon nak ajar Ustaz tu. Iyalah, dah adat kita macam ni. Dia sendiri jawab. Dah adat kita macam ni. Ibadah tak boleh pakai adat. Ibadah kena syariat. Dia lawan balik. Ustaz, salah ke apa yang kami buat selama ini? Tak ada pun Ustaz lain komplain. Ustaz seorang ada yang komplain. Jadi, anak bukan komplain masalah tarawih. Anak komplain, tolong perbetulkan pelaksanaan ibadah. Dia tak paham juga. Mana yang salahnya Ustaz? Aduh, anak pun pening kepala macam mana? Anak boleh tahu orang tua ni. Haji, anak bukan salah tarawih. Pelaksanaan, priority, aulawiyat kena dibuat, jangan fadilat yang dibuat. Kita buat tarawih tuan-tuan tengah kejar fadilat. Tetapi dalam Islam ada namanya aulawiyat, keutamaan yang kena dahulukan berbanding kelebihan yang didahulukan. Tuan-tuan, kita tiap tahun rajin ke surau sebab nak mengejar namanya fadilat. Fadilat tak boleh lawan aulawiyat. Ada fik aulawiyat, ada fik fadilat. Tuh, yang kita kejar fadilat tetapi mengenepikan aulawiyat. Mana buktinya? Maaf tuan-tuan, tuan-tuan anak beranak sampai datang ke surau. Pompang tanya dengan tuan-tuan, maghrib tadi berjamaah atau di rumah?
Jawab. Kelentong dosa. Jawab ibu. Ibu-ibu sampai surau maghrib, isya, tarawih. Tompang tanya, maghrib tadi berjamaah kita di rumah masa lepas buka puasa. Tengok. Kita ibadah di standar mana? Di situ udah nampak, tak payah lagi capai panjang. Yang jelas kita ibadah hanya kejar pada adat, belum ikut standar pada syariat. Gambarannya. Mari tolong tahun ini kena berubah. Ini tak slogan dipegang dulu, kini dan selamanya. Bukanlah. Dulu kita beribadah, oh saya baru tahu Ustaz, yang saya kerjani fadilah, betul. Belum susah saya ingatkan kaum ibu-ibu, anak saya begitu, bukan anak benci, ibu anak saya. Kesian orang, kadang tak ada datang yang sungguh. Terawih ibu masak pernah, buka puasa lagi, iya, nak cuci pinggan lagi, nak masak nanti lagi. Boleh sampai Isya, boleh sampai terawih 1 jam. Kenapa yang 5 waktu tak boleh sampai? Di mana hujannya, apa adanya? Buka kitab mana pun tak jumpa dah. Satu saja jawabannya, sebab kita nak melaksanakan ibadah hanya menang pada adat, belum standar pada syariat. Kau bapa pun sama. Anak tengok komen paling banyak pun dapat kalau maghrib isya ni 2 sahaja. Dan orang nampak clear, lain Ramadan, lain istiqomah nampak. Dan 80 lebih % yang datang adalah wajah Ramadan. Maaf tuan-tuan, Allah tidak suruh kita jadi hamba Ramadan, tapi Allah suruh kita jadi hamba Allah. Kalau tuan-tuan datang hanya Ramadan, itu namanya hamba Ramadan. Kalau ditakdirkan Nabi hidup, gelap Nabi hidup. Ya. Mana buktinya? Nabi sehat, gagah. Nabi memimpin tarawih hanya 3 malam. Kenapa malam keempat Nabi tak keluar? Malam keempat Isya Nabi datang, malam keempat Nabi terus pulang dan tak keluar lagi. Sahabat sampai terkial-kial menunggu. Tetapi duha, roh Nabi sampai ke perut. Roh Nabi sampai ke perut. Nabi minta tolong Fatimah untuk ambilkan air wudhu, dan Nabi berwudhu. Setengah jam kemudian Nabi wafat. Apa maknanya? Senang. Ramadan Nabi hanya 3 malam. Malam keempat tak keluar. Nabi sehat. Kenapa lepas Isya Nabi tak beritahu? Sahabat, malam ini aku tak keluar. Kamu sembahyang seorang-seorang. Lagi senang. Tak payah ketemu. Betul. Tadi hadis itu tutup boleh tanya ustaz yang lain. Ya. Kenapa malam keempat Nabi masuk dan tak beritahu? Sampai sahabat menunggu-nunggu. Tetapi duha Nabi sudah dalam keadaan nazar. Tapi Nabi sanggup melakukan ibadah sholat duha dan sholat yang terakhir yang Nabi buat. Subuh Nabi sholat dengan duduk, Nabi tak boleh bangun. Duha Nabi buat dengan isyarat mata. Tapi tarawih Nabi sehat, rumah sebelah kalau bergolak 3 kali, guling tuh boleh berdiri terus Allahu Akbar terus takbir. Kenapa yang tarawih malam keempat sampai akhir Nabi tak keluar? Apa salah malam keempat? Pimpin dulu, bagi tahu besok tak payah datang lagi sana. Dari sini sudah menunjukkan satu nas yang Nabi buat itu hanya untuk mengejar fadilah. Rupa-rupanya betul. Apa yang Nabi risaukan, apa yang Nabi takutkan, kita sekarang makin berani. Sekali lagi, maaf. Aku bukan menyalahkan tuan-tuan datang tarawih. Tolong perbetulkan pelaksanaan ibadah tarawih. Boleh paham? Dibuat tang mana pun tak cukup. Persoalan kata mohon maaf, anda mungkin memberi satu penjelasan tentang isu ibadah ini dalam konteks yang lain. Apa sahaja? Kita lah jangka panjang, bukan jangka panjang. Kalau jangka pendek, angkat tarawih tinggi langit, lepas Ramadan, lepas habis. Itu jangka pendek. Tetapi ibadah bukan tujuan jangka pendek. Ya. Ada satu lagi hamba Allah dekat sini juga. Ibu-ibu, Ustaz cakap tarawih itu tak berapa penting. Anak saya tak datang ke surau Ustaz. Ya. Saya kata, akan kena terangkan lah. Ialah Ustaz kata ada sembahyang, memang pun ada sembahyang yang lebih tinggi.
tahajud nomor 1, duha nomor 2, witir nomor 3, rawatib nomor 4. Rawatib itu qobliyah ba'diyah, itu lekat dengan sholat fardu. Kita rawatib duduk aja lepas isyarat diri ya tarawih pula bangkit pula bagus dah pula. Tapi itulah tadi. Jadi mari tuan-tuan, anda just mengajak saja. Dan anda akan buktikan dengan tuan-tuan, lepas Ramadan baru nampaklah wajah Ramadan ke wajah hamba Allah yang sebenar, kita tahu. Dan Ramadan adalah bulan training, bukan bulan dapat awal, tapi bulan mencari. Berjanji pada Allah, janji dalam surah ini, ya Allah, saya berjanji Ramadan tahun ini saya nak perbetulkan ibadah itu cara syariat, saya tak mau ibadah itu cara adat. Tuh, jangan janji dengan Ustaz, tolong janji kepada Allah, surah ini jadi saksi di hadapan Allah. Tapi kalau tak nak, maka malam ini akan ucap Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kami berasal dari rumah, habis Ramadan kami akan kembali ke rumah. Selamat tinggal Ustaz, tahun depan nampaklah muka Ustaz tadi. Muka Ustaz setahun sekali je tadi. Siap tak siap mungkin. Sampai sampai masuk hospital Ustaz juga. Yang keempat, amalan Ramadan yang keempat, amalan bertadarus Al-Quran. Ramadan syahrul Quran. Ramadan bulan untuk menghafaz Al-Quran, untuk membaca Al-Quran. Silakan. Kalau Jibril mengajar, mentalaki, mentadarus Nabi di bulan Ramadan sampai akhir hayat. Tapi ingat, jangan hanya Ramadan saja. Bulan Ramadan dulu Quran licin habis. Habis Ramadan suci dalam debu balik Quran. Betul Pak kata salin iklim gitu. Suci dalam debu balik. Berabu balik Quran. Ya Quran. Yang keempat, amalan Ramadan yang keempat, nak meraih takwa Allah. Yang keempat adalah amalan memperbanyakkan doa, zikir dan selawat serta istighfar. Ramadan adalah bulan makbul doa. Doa yang paling makbul dari 12 bulan, Ramadanlah jawabannya. Banyakkan kita mengeluh pada Allah apa masalah hidup yang tuan-tuan hadapi sekarang. Ramadan bulan berdoa. Bulan yang paling makbul doa ya bulan Ramadan. Yang keenam, amalan Ramadan yang keenam adalah amalan memperbanyakkan sedekah. Pahala sedekah yang paling banyak dari 12 bulan. Kullu amal ibni Adam lahu hasanatun ila 700 dhifin. Amalan anak Adam akan diberi pahala oleh Allah 1 sampai 700. Dan Ramadan Allah berikan 700 kali ganda. Bulan yang lain Ar-Rajab Ashur, wa Sya'ban mi'atun, wa Ramadan 700 dhif, 700 kali ganda. Yang kelima, yang ketujuh, amalan Ramadan yang ketujuh adalah amalan memperbanyakkan i'tikaf di rumah Allah. Tuan-tuan masuk yang belum niat salat. Nawaitu i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Ustaz, ini bukan masjid tak surau. Surau mana-mana tempat untuk sembahyang berjamaah boleh i'tikaf dalam satu pandangan pendapat ulama. Tuan-tuan dapat dua. Ibadah dapat, i'tikaf dapat. Nah, yang ketujuh, yang ke-8, amalan Ramadan untuk meraih takwa Allah. Yang ke-8 adalah amalan mencari Lailatul Qadar. Mencari Lailatul Qadar modalnya hanya 3. Jangan tidur malam, jangan maksiat malam, buat amal ibadah sepanjang malam. Orang tanya macam mana Ustaz nak cari Lailatul Qadar? 3 saja. Jangan tidur malam. Ustaz, kalau tidur saja macam mana? Lailatul ala qadar dapat. So, yang kedua, jangan maksiat malam. Saya bukan masalah pergi shopping Ustaz, Lailatul Qadar dapat.
Dan yang ketiga, buat amal ibadah sepanjang malam. Terpulang sembahyangnya, ke baca Quran, ke zikirnya. Yang penting dari malam sampai ke subuh, hatta matla'il. Bila Ashrul awakhiril witr min Ramadan, 10 yang ganjil di bulan Ramadan. Orang-orang Arab sampai sanggup cuti kalau hari ganjil kedua. Pasal nak kerja atau berapa? Semalam 1000 bulan berbaloi itu. Ustaz, mana boleh Ustaz? Kita orang bekerja, Allah. Ke situ juga jawabannya. Tak boleh buat apa, tak boleh tu yang jawab. Yang ke-9, amalan Ramadan untuk meraih ketakwaan. Amalan yang ke-9 adalah amalan zakat fitrah. Yang baik, yang terakhirlah. Tapi kalau takut nanti terlupa apa semua, takjil zakatul fitr, menyegerakan, itu sunnah. Dan yang terakhir, amalan yang ke-10 di bulan Ramadan, amalan terakhir adalah amalan menghidupkan malam yang terakhir dengan takbir. Bukan dengan bakar mercon, bukan dengan bakar lemang, bukan dengan kue bangkit yang buatnya lena. Itu datang 10. Lengkaplah tuan-tuan. Mari berubahlah. Anak cucu dengan tuan-tuan. Anak ada saksi pada tuan-tuan. Lepas Ramadan, anak ada 2 kali dalam sebulan. Kalau tuan-tuan betul jadi hamba Allah, bukan datang hanya Ramadan, tapi sepanjang tahun tuan. Ini hamba Allah. Tapi kalau tuan jadi hamba Ramadan, garanti tuan-tuan akan berhenti setakat bulan. Itu namanya hamba Ramadan. Dan Allah Rasul tak suruh kita jadi hamba pada bulan, tapi kita jadi hamba kepada Allah yang betul-betul dalam pelaksanaan ibadah. Ini namanya stand up. Jadi tuan-tuan, itu sajalah apa yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf apabila banyak kesilapan, dan mohon maaf atas kekasaran bahasa. Maksudnya hanya satu saja. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Orang yang boleh meramaikan rumah Allah adalah orang yang mantap iman kepada Allah. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan meraihkan rumah Allah, mana yang mantaplah iman kita kepada Allah. La masjidun ussisa ala taqwa. Masjid dibina nak menjadikan pribadi kita adalah pribadi hamba yang bertakwa. Itu mantapnya. Sekali lagi tuan-tuan, tolong tuan-tuan jangan jadi hamba rumah Allah. Jadilah kita hamba Allah. Gimana biasanya? Dah dijelaskan tadi. Kalau tuan-tuan datang rajinnya hanya Ramadan, itu namanya hamba Ramadan. Tapi kalau tuan datangnya selama-lamanya, tak kira bila-bila, itu namanya hamba Allah. Terpulanglah pada kita. Nabi kata, lu pikirlah sendiri. Jadi sekarang ini saja. Tidak ada soalan. Kalau ada soal, lepas saja nanti kita soal. Nak bantai balik, lepas saja bisa bantai balik. Itu saja tuan-tuan. Mohon maaf dan kurang lebihnya. InsyaAllah Ramadan tahun ini Ramadan yang lebih baik. Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang terbaik. Anggaplah Ramadan tahun ini adalah Ramadan yang terakhir. Kalau itu maklumat tuan-tuan, rasa-rasa tidak akan mensiapkan Ramadan dan sepanjang hayat kita akan melaksanakan ibadah ikut kepada nas yang Islam syariatkan kepada kita. Al-Fatihah. Iya kan? Alhamdulillah, syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin.